Kenyoro kia rienchiri gotoka ase wadi ye ekerenyo ebunge ya North Mugirango nigo bono baesokia rero ase para irio kwene kio korobekana maiga yoko baororo ase omosunte ase geka kiemetienyi ene batabwatie estima abamenyi abo nigo bono batebire ng'a etransformer eyo yare kwenana omorero bwa estima gocha ase ebinyoro bietanaine bitano ebia enseme eyo nigo bono gwikera boniga etransformer eyo etayasayo egento bono kiairire omosunte kwene kiwase chinseme echo na komente bikore byobosari nigo bono baroro koboria gocha ase omorai bwenseme eyo ane mono mojumbe bworogongoro kubwatera nabarai bande kwene kia kubwatera bare bene kiombe gia Kenya Power kwene kia nkobairana bare transformer eyo erio barabwirandire ase enseme eyo. Twachandikire yona atachobo kima egeko kwa twatumire estima igona atachobo kima karonko ruganga tachobo kima ka twanere bana estima korwe kenyoria chieri kesweswe totabe na round kagwetana naiga na jamani bagweta igo bana ndo tugosaba omwesimi woito abara ibonsi pi motokonye estima chiche egeko mtu twachandikire omwana ati korwaro kumira nyagitari mata mario goteyo egesesa uri estima tayo igo bana tugosaba omwesimiwa asa marieta ngoro kucho isi monyangi olina ekenyero ndie chieri aiga nigo twachandikire twagurite transformer bono nigo toro omosunte yagetari ntobwati mariogo igare yo tware gotume bare gotumeka etogotumeka fridge lakini fridge ibono teiyo ase engenjo ye estimate ya mariogo bono tokoenda atambe etinga twarenge gochia ng'ega iga bono etinga tokana magwagwa obwari twagende kerenyo abantu bandi batugwatia amagoro bakorigie ebesa batome bigibigi yabaretera obosie bono twachandekire maguta apandire ntokonyara kora tobeke ibeya tobwate chitaya bono chiri chiakare konye twebire twaruseti chinyasi bono twasabira abarai baito batokonye oyo minto mwesimi gonyamoko yaribo aba MCA ongaro twasabire batokonye gaki ase eng'encho ya mang'ana aya twachandikire ase eng'encho ya omosunte biamana ase eng'encho ya social media mwache Juvenal Sibundi igondo tekenyoro kiari echieri etransformer yeito yarweta igameti nyang'ene ya ekuru January abantu baba batabango konya kora bare services twachire kobwatia teiyo bono ntubwati estima bana baito mbari gosoma enyegetari ya mariogo vaccine nchiyo abana baoja clinic yabakogera enyegetari jire chingao twakera mwesimi wanya mugesimi tara respond twa area MB has not responded tara kwana kende gyons bona kiabe turangira abantu ba minto abantu ba media batokonye babeka mangaito mutwe torrent ndwe transformer yitu mata ndwe transformer yitu gochaiga tumejangoli sengenjo mitia ya chirega iga otokonya bamanyenga mechando tubwatenererie ebinyoro byaito gobira nyamarimba gesweswe nyameko yecheri amarieta ankoro kuturubena nyageminya boke ona nigo twasumbokire sana muno botuko bwarero iya chingoko chiane chitunege simba chiabutorwe metua sengenjo yomosunte nabo agosoka isiko ekiagero omugako na igararete kare omwana amenya tegekana inche igona abana baibi nabo bamete isiko bakongura matoke omosunte nabo agosoka kamoranje bono gatwa basoroire abachumbe n'abantu bose bari bakorwa barai motokonye motoiranirie estima serietaria Yesu amina Aimo kande tinga irana wese kwarenga. Wetani mangana ya baibine etinga ya rengenya igena twari gotumeka omorero. Bono rero tokogende kerenyo magwagu obwari. Bono nabato sumbogete muna bangina bari tobwatia maguru twagotire. Ngobwende kwakonya. Omo chumbe nyamoko nabo igamo sinyaribo abantu bonsi aba MP babo